Tänases videos siis ma mõtlesin, et ma tagantjärgi näitan, kuidas ma E39-sse subwooferi installisin. Et olen seda juba tükk aega tahtnud teha ja nüüd lõpuks võtsin ennast kokku ja tõmbasin Facebooki Marketplace'ist ühe komplekti ligi. Tegemist on siis Pioneeri mingi kõlari elemendiga, siis on mingisugune kast, et kõlar on ise uus, kast ka. Ja siis võimendiks on magnati võimendi, mis oli kasutatud. Aga kuna kõik toimib, siis nagu väga vahet ei ole. Ja siis veel kaasa sain juhtmete komplekti, kus siis oli korralikult plussjuhet, miinusjuhet, RCA kaablit ja ka siis see remote juhe, pluss siis veel lisaks kõik need ühendusklemmid ja mingid kaitsmed. Et need tulid kõik kaasa. Ja siis sükene ta põhimõtteliselt on. Et kogu see protsess sai alguse sellest, et tuleb ära võtta see plastikliist siit, et tuleb ära võtta need konksude alt, need poldid mõlemalt poolt, siis siin on 2 plastikluuki ja nende all on ka 2 mingit polti või tähendab mõlema plastiku all on, siin on 2 ja siin on 2, aga vist oli niimoodi, et mõlemad välimised tuleb ära võtta. Ja siis on see liist põhimõtteliselt lahti ja selle põhjakatte all kuskil siin selle koha peal on ka mingid tüüblid või mingid asjad, mis tuleb ära tõmmata. Et siis saab selle liistu kätte. Kui liist on käes, siis saab kätte selle D-piilari plastiku. Et siin tuleb ära võtta need 2 kruvi, see must siin ja siis seal, mis seal paistab. Et kui need ära võtta, siis see tuleb ilusti ära. Et see on ka umbes 3 tüübliga kinni kuskilt siit altpoolt, siit keskelt ja ülevalt. Et mul õnnestus see plastik siit natuke katki teha selle koha pealt siit, kui hästi näha on. Et seal on väiksed mõrad. Aga kuna seda väga näha ei ole, siis suht savi. Et jah, kui see plastik kätte tuleb, siis saab juba selle laeriide natukene alla lasta. Et see on siin keskel mingi 1 tüübliga kinni. Et see tuleb suht lihtsalt ära. Ja enne kui see laeriie alla võtta, on mõistlik lahti painutada need kõlarikatted. Et nendega on niimoodi, et kõige lihtsam on siit tagant poolt mingi asi vahele ajada, mingi plastik heebel või mingi asi ja lihtsalt kangutada, siis tuleb lahti. Et siin mõlema külje peal on mingid need metallist klambrid, mis hoiavad seda kinni. Ja siis siin ees on lihtsalt mingi siuke plastikust, mingi siuke konks või mingi asi, mis on seal nagu selle laeriide taga kinni. Et kui eespoolt seda kangutama hakata, siis ta nagu ei tule kindlasti, ma arvan, ära sealt. Et just siit tagant poolt ja siis saab neid ilusti kätte. Ja siis saab need kõlarid sealt 4 kruviga lahti lasta ja siis need kukuvad lihtsalt siia alla rippuma nende juhtmete külge. Ja siis põhimõtteliselt jah, et kui see laeriie on alla lastud veits, siis pääseb ligi sinna nendele kõlari juhtmetele siit ülevalt laeriide ja katuse vahelt. Ja siis saab juhtmed ära vedada siit katuse ja laeriide vahelt ja siis siit D-piilari juurest siia alla. Et selleks ma ühendasin või kasutasin neid plastik splicer konnektoreid või kuidas iganes need eesti keeles kutsutakse. Et siuksed need on. Et siia parempoolsesse auku paned selle uue juhtme ja vasakpoolsesse paned selle originaaljuhtme, mis seal juba on ja siis lükkad selle metallist plaadi sinna sisse, nagu kokku pigistad siit niimoodi. Siis ta nagu ühendab need 2 juhet omavahel ära ja siis saab selle plastikust selle katte nagu lihtsalt siia peale lükata ja siis ta hoiabki seda kinni. Et põhimõtteliselt niimoodi. Ja tegin mõlema kõlariga ära need mõlemad nii-öelda kõlarid ja polaarsused märkisin ära. Ja siis tulin siit selle juhtmega siia alla. Ja need juhtmed on hetkel siin, need samused, 2 paari. Ja need ma siis ühendasin, et kuna need tegemist on otse nagu kõlarite tagant võetud juhtmetega, ehk siis see on nagu kõlari signaal, mis on juba võimendatud Maki poolt. Et see signaal siis teha sobivaks võimendi jaoks, siis on vajalik siukene high-low filter või konverter või signaali muundur,
et see siis teeb selle kõlari signaalist võimendile sobiva signaali, mis on siis vähem nõrgem ja lahjem ja mis iganes veel. Et see high-low filter oli mingi 8 euri. Ohmi poest ostsin, et see on siuke vajalik asi. Ja siis siit tuleb RCA kaablid välja ja need lähevad otse võimendisse. Et võib-olla tulevikus või ma ei tea, mingi aeg peaks siia vähe lühema kaabli panema, kuigi ma arvan, väga vahet ei ole. Ja siukene ta on. Pluss juhtme ma võtsin siit samast terminalist kohe siit kõrvalt. Siia sisse ma panin ka selle kaitsme, mis täpselt sobis sinna. 40 amprine oli vist. Ja siit sai plussi võtta. Miinuse ma võtsin siit tagant, siin selle riide taga ja siin plastiku taga, igatahes siin all kuskil. Raami küljes on mingi see maandusblokk või mingi asi. Et selle ma panin sinna külge kohe. Ja siis remote signaali, mis on siin, see sinine kaabel, pisike, peenike, läheb jah siia taha. Et siia alla kuhugi. Ja selle ma ühendasin siis parktule juhtme külge, mis oli hall juhe, mis tuleb siit tule tagant siis välja. Et selle ma ühendasin samamoodi selle Splice connectoriga siin ära ja põhimõtteliselt jah, et kui tuled põlema panna, siis läheb ka võim kohe tööle. Et siuke lihtne süsteem, et ma ei hakanud eraldi kuskilt otsima seda ACC juhet või ühesõnaga seda, et mis annab 12 volti, kui süüde on sees. Aga jah, siukene süsteem. Ja rohkem siin nagu vist midagi erilist ei olegi. Et panin kõik kokku tagasi siin ja kui hakkasin kokku panema neid kõlari katteid siia, siis mõtlesin, et viskan siia pagasnikusse pikali, et panen pea selle katte peale siia kohe, et siis on hea neid suruda sinna katteid, sinna kõlari katteid. Aga siis oma raske peaga suutsin selle klambri ära lõhkuda. See klamber, mis siin vedruga käis, et see siis läheb sinna nupu alla, nagu mis hoiab seda kinni, et selle ma tellisin ka Facebookist uue kogu selle küljepaneeli. Et see oli nagu üks asi, mis katki läks kogu selle projekti juures, pluss siis veel see D-piilari plastik. Aga jah, siukene ta on. Et kõlar on mul ta hetkel tagumise külje peal pikali. Et kui ma ta püsti peaksin panema, siis ta jääb täpselt niimoodi vastu seda metallist asja, kus siis on see ruloo sees. Et siis ei saa seda kõlarit vastu istme tuge lükata, siis ta jääb liiga siia ettepoole ja siis ei saa seda põranda katet ka nagu üles tõsta. Et siis ma otsustasin ta niimoodi pikali panna, et siis saab ta selle ruloo alla lükata ilusti vastu selja tuge ja siis see põhjakatti käib ka enam-vähem normaalselt ülesse. Pluss siis veel see, et kõlari see juhtme terminal jääb ka sinna külje peale ja siis need juhtmed lähevad lihtsalt siit selle katte alt kuskilt sinna kõlari juurde. Et siuke suht normaalne. Et kogu see projekt võttis mul aega mingi 4 tundi umbes. Et ma siia video lõppu panen ka timelapsi, mis ma tegin. Et seal oli näha, et ma võtsin ära kõik need põhjakatted, siis selle plastiku sealt veel ja siis veel selle C-piilari. Ühesõnaga võtsin siit kõik lahti, kuna ma algselt tahtsin võimendi panna siia mati alla. Aga siis ma mingi hetk muutsin oma meelt ja otsustasin kõik selle kupatuse sinna lihtsalt lisata. Et kõige lihtsam, ma arvan, et kui nüüd kõiki neid detaile teada, siis kogu selle projekti ajakulu oleks mingisugune tund aega maksimaalselt. Et midagi keerulist siin tegelikult ei ole. Et oleks võinud juba ammu selle asja ära teha, et oleks saanud heli nagu kõvasti paremaks. Aga jah, siukene see projekt oli ja kui kellelgi tekib küsimusi või mida iganes, siis võib julgelt küsida. Et jah, et siis järgmise videoni.